Hosana, Hosana. Vawisun hi Palm Sunday a nih a. Palm Sunday ti chun ei hriet seng khawm ka ring a. Isu Krista khawvela chawimawia a umna ni a nih a hi vawisun. Chu chu hun chu vawisun hin inserna hun ei hang hmang nawk ding a nih a. Biekin tuola, tu tak hin ka um a, zing dar 5 le chenve vel a nih a, tuhin dar 6 velin suok a, pu tieng Hosana tia khek ding kan tia naupang Sunday School haiin. Chu chu vawisun chu kum dang naw ang takin Christian, hieng lai Karbi Anglong sunga Christian kohran inzawmkhawm pawlin Hosana tia khek ding kan tia chu chu kohran panga inzawmkhawmin Hosana kan khek ding a nih a. Hi taka inthokin fe phei kan ta, chuonghai chu kohran dang danghai chu an hminghai hril lang reng reng ei ta. EFCI, ICI, chun RPC, chun Presbyterian, chun AG, chuonghai chu ning kan ta. Hi taka inthokin ei fe phei kan ta, ieng chen am kan va tlung thei ti chu, kan tum dan chun chu, hi taka inthokin ei fe kan ta, Assam Rifle First Gate chen chun hung kir phei nawk ding a nih a. Chu chu vawisuna program hmang dan ding a nih. Tuhin Hosana tina chu tawite video hi clip hung lak ding ka tia chu chu hung inentir ka cheu a. Iengkhawm ni sien hi video hi Pathien ropuina ding ni sien ti chu ei nuom dan a nih. Kha po kha ni phawt sien hma tieng iengtin am lo en pei ei tiu aw. I would like to say something about today's events. It was hurriedly organized by United Christian Forum. Actually, it was not pre-planned. That's why organization of the events could not happen as expected. We are really sorry about it, but still, unexpectedly, support came from parents, youth members, and church members of different churches here in Diphu. We are really, really, really thankful to all of you for joining these events today. Iphisa David Kewang Lalbang, mi vume apungno. Lapen papram kapir kunta hang jujur. Hemprem pen Kewang Lalbang, mi vume apungno. Iphisa David Kewang Lalbang, mi vume apungno. Lapen papram kapir kunta hang jujur. Hemprem pen Kewang Lalbang, mi vume apungno. Iphisa David Kewang Lalbang, mi vume apungno. Lapen papram papir kunta hang jujur. Hemprem pen Kewang Lalbang, mi vume apungno. Iphisa David Kewang Lalbang, mi vume apungno. Lapen papram papir kunta hang jujur. Hemprem pen Kewang Lalbang, mi vume apungno. Iphisa David Kewang Lalbang, mi vume apungno. Lapen papram papir kunta hang jujur. Hemprem pen Kewang Lalbang, mi vume apungno. Iphisa David Kewang Lalbang, mi vume apungno. Before we close our program, let us hear only one verse from the Romans chapter 10, verse 9. That if you confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. May the God bless us all for the truth in this holy verse. Amen. An fel khawp el a, group photo lak ding tiin program kan hei siem ang chun hi kan hei lak nawk ding a nih a hi. So, naupanghai, hei en ei ti. Hi nakie an len hnunga hi photo hai dam in lo en nuom ding a ni leiin. Tuta mi hi kan zuk thawpui a nih a. Lo en ei ti. Le kha po kha tuta ṭuma ding chun ni sien kan hei zo a. Kan fenahai kha tuhin in hmu ka ring a, chu chu tuhin kan umna senga kan hei kir nawk ta, tuhin biekin tuola kan hei um nawk ta. Saw vai saw naupang Sunday school fel deu deu hai an nih. Midang khawm ei la kul nawk ei tih. Ka hnung tieng khu tieng hai khu. An sawl thei khawp el a, ring nekin a hla met a hoi a, naupang chi trek rek ta ding chun. Kha po kha ni sien tuta vela dingin, vawisun lo thlirtuhai po po in rengin Palm Sunday chibai ka hung buk ṭha nawk cheu ni sien. Video nawk ei hmu nawk seng ding a nih aw. Ei rengin. Le, lawm e. Bye bye.